Cara Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara golongan yang satu, nang kaya ini sikapnya. Niscaya kurang guring malam dan kada bagaul lagi, kecuali gaulannya ulama-ulama aja. Bisa jua bagaul urang awam karena ada hajat. Arti hajat itu apabila ditahan mudarat. Itu definisinya hajat. Apabila ditahan mudarat, seperti orang yang ke WC, itu disebut qadi hajat, mengabulkan hajat, qada hajat. Apabila kada keluar kotorannya, lalu inya mudarat. Au daruratin, atawa darurat terpaksa. Urang awam nang datang terpaksa ya menghadapi. Padahal bukan ulama urangnya. Wa idza khalatahum, wa idza khalatahum, apabila sedang bergaul dengan orang awam karena ada hajat atau darurat, lidzalik tadi, kana adalah ia ahaduhum tadi ala hazarin, sangat waspada, alal mukhalafat, menjaga jangan sampai mengakibatkan pergaulan itu akan perselisihan. Jadi kalau waktu didatangi oleh orang awam, sewaktu bertemu dengan orang awam itu nang dijaganya banar jangan sampai pertemuan itu menghasilkan akan perselisihan paham. Sudah tentu kata-katanya dijaga, tingkah lakunya dijaga. Nah, supaya jangan sampai sesudah berpisah nantinya ada nang kada nyaman itu. Kemudian wa idza marida ahaduhum, apabila ini bukan tuha lagi, anum kah? Ahli sunnah wal jamaah, wa idza marida ini bahasa urang, bukan hubungannya kepada nang kabira tadi, bukan. Kan di sana wa idza kabira ahaduhum udah selesai. Wa idza marida, ahli sunnah wal jamaah tatkala garing, walam ya'udhu sahibuh, dan sahabatnya kada maelangi, kada mengunjungi. Padahal inya garing udah ketahuan oleh sahabat. Sahabatnya kada mau menjanguki, maelangi karena sibuk dan sebagainya. Ro'a, niscaya ia meyakinkan, i'taqada, meyakinkanlah si ahaduhum nang garing tadi, lahu, bagi si sahib tadi, al-fadla, akan keistimewaan, akan kebaikan. Bidzalik, bi'adamil aud tadi. Nang walam ya'ud dah. Bidzalika bi'ada, bidzalika nang lam ya'ud dah. Jadi apabila urang ahlus sunnah wal jamaah garing, kawannya kada maelangi, ujarnya nang garing, kawanku nang kada baelang itu mempunyai sifat kehebatan. Inya kada mau mangganggu aku. Urang garing mahajatakan istirahat. Kalu dielangi, targanggu. Nang kaitu cara ahlus sunnah wal jamaah. Beda dengan urang nang kada ahlus sunnah wal jamaah. Kalu urang nang kada ahlus sunnah wal jamaah, tatkala garing, kawal kada maelangi, bamamai. Mamai aja. Ini garing nih. Apalagi sigar aja. Sigar, kawal nang biasa baelang, lalu kada maelangi. Nah, Penentuan ahli sunnah wal jamaah menganggap bahwa hari itu adalah hari raya karena kadada nang maelangi. Nah, lamun ngintu pang pak garing, sahabat kada maelangi, lalu bamamai, itu sudah luar dari ahli sunnah wal jamaah. Apabila sigar pang, biasa kawan datang maelangi, kawan kada baelang, kada manjanguk, bahat sigar nah. Damikian, inya maanggap hari itu hari raya. Kada nang repot. Mbahnya kawal kada baelang, angkat telepon. Kenapa nyawa kada baelang unda? Apa salah unda? Sombong banar nyawa nih, kada maelang-elangi unda. Ahlus sunnah wal jamaah bukan begitu. Ini supaya kita mengetahui jalan ahlus sunnah wal jamaah. Sebab sudah dibicarakan, urang nang kada ahlus sunnah wal jamaah 72 golongannya. Tandanya dua. Pertama, mamusuhi lawan ahli tauhid, ahli tasawuf. Nang kedua, marah terhadap ahli fikih. Jadi secara kesimpulan, apabila memusuhi ulama, itu golongan 72 nang bakal masuk neraka. Sekarang nang satu ini apa-apa kerjaannya supaya kita bisa ngikutinya. Nah, itu. Lalu sudah dibicarakan beberapa macam cara-cara nang satu supaya kita bisa ngikuti. Sampai hari ini caranya apabila sudah umur tuha, ampih bagaul, kecuali gaulannya urang-urang alim aja. Nang kada alimnya baik-baik aja. Nah, bisa jua bagaul sudah tuha lawan urang awam nang kada alim karena ada hajat, atawa karena urang awamnya nang maelangi lawan inya, jadi terpaksa. Dalangkan itu inya menjaga jangan sampai pandernya dan apa-apanya mengakibatkan kena perselisihan di luar ini. Kemudian, apabila inya sigar aja, lalu hari itu kadada nang maelangi. Apabila inya garing, kadada nang maelangi. Entah. Ini garing ini kan tuha kah, inya anum kah lagi, garing, kadada nang maelangi. Maka nang kada maelangi itu di dalam itikad hatinya itu urang baik. Itu urang baik. Nah, ini supaya kita tahu nih. Jadi kita ikuti ini. Dirasa-rasai diri, tuha kah sudah, anumnya kah lagi. Lamun sudah tuha, maka ini caranya, petunjuknya. Jangan bagaul kecuali ulama aja nang digauli, nang lain pada ulama, wassalam. Sudah cukup bagaul dengan orang awam sampai 50 tahun. Jadi apabila orang sudah tuha meninggalkan pergaulan bermasyarakat, kita harus tahu memang begitu orang tuha. Kalau kita nih kada tahu, bahajar. Urang banyak mahajatakan sidin, urang mahajatakan, memerluakan sidin, kenapa sidin jadi belupuk? Nah, kitanya nang kada tahu, matinya awam ngarannya kita ini. Urang awam tu katuju menyalahakan urang. Amun disalahakan, hamuk. Menyalahakan urang katuju, disalahakan urang hamuk. Itu urang awam. Al awam kal hawam, urang awam seperti binatang buas. Kalau sahabat kantalnya, sahabat koribnya, waktu inya garing kada maelangi, Ujarnya itu nang ngaran sahabat. Nah, lah, kalu urang awam, kanapa ja kada maelangi unda? Maka unda garing, parlu hiburan, ada nang maelangi. Ini kada nang maelangi, salongonan unda. Nah, itu lain ahli sunnah wal jamaah. Artinya lain pekerjaan ahli sunnah wal jamaah, lain akhlak. Lain akhlaknya ahli sunnah, lain. Kemudian, wa idza lam yajtami' bi ahadin fi yaumin addahu minal a'yan. Ahlus sunnah wal jamaah nang dapat kita turut, apabila di satu hari nang kadada seseorang mendatangi inya sendirian di rumah, kadada nang mangawan-ngawani lalu, kadada nang mangawan-ngawani lalu seharian itu, maka ahlus sunnah wal jamaah menganggap bahwa hari itu adalah disebut hari raya. Jadi apabilanya repot, hari nang kadada urang baelang tah repot, repotnya itu lalu keluar rumah mencari kawan, atawa mengiau kawan datang ke rumah, kawan ini unda handak ngomong, lain itu sudah. Lain, ini tulisannya, ini kitabnya, kitabnya. Ini kitab. Lamun perasaan kita, pikiran kita macam-macam. Ini kitabnya. Kitab itu kada batahan salah lagi. Wa kana ba'duhum yakhruju ilal jibali wal awdiyati yata'abbadu fiha lailan wa nahara. Ada sebahagian ahlu sunnah pekerjaannya, mereka itu keluar ke gunung. Ada lagi nang menuju jurang. Baapa di gunung, baapa di jurang, beribadat kepada Allah. Di gunung itu, di jurang itu. Pabila baibadatnya? Isuk samarian kah? Lailan wa nahara, siang malam di gunung, siang malam di apa? Di jurang. Wa ba'duhum lailan wa yusbihu fi darihi kaba'itin fiha. Ahlus sunnah wal jamaah lagi ada sebahagian dari mereka itu nang datang ke gunung, datang ke jurang waktu malam. Subuh ada di rumah urang, seperti urang nang bamalam di rumah, padahal kada, semalaman tu di jurang, semalaman itu di padang. Nah, tadi ibadat, kalau tadi di jurang, di padang tu ibadat. Ibadatnya ini ada ibadat nang dilihat, ada ibadat nang kawal kada tahu. Sama-sama di padang malam samalaman, imbah isya tulak ke padang lawan kawan. Nang kawan ini misalnya maunjun malam, nang saikung ini misalnya mencari burung. Ada urang nang ahlus sunnah jamaah ni umpat banar haja bakawan di situ, inya baibadat di sana. Oh, kada terlihat tasbih haja, ibadat bukan di tasbih haja. Kada ada membawa Quran, ibadat bukan Quran haja. Bisa ibadat musyahadah, bisa muraqabah, bisa tafakur. Jadi beda, urang ahlus sunnah jamaah itu semuanya alim dulu. Sesudah alim, lalu beramal. Amalnya ini diatur oleh nang memimpin. Kalau nang memimpin ni menyuruh siahah, ya nang tadi berjalan ke gunung, berjalan ke hutan, berjalan ke padang. Gawiannya ini ibadahnya, ibadah batin, ada ibadah zahir, ada ibadah batin dan zahir. Semua itu adalah ada gurunya nang memimpin. Jadi kalau sudah urang bisi guru, nang lain kada boleh umpat campur lagi. Jadi kita apabila misalnya di rumah aja baibadat, ada urang lain di gunung, nang saikungnya pulang kada di gunung, di hutan. Nah, kita jangan maikir. Memang gurunya menyuruh inya ke gunung. Nang sikungnya pang gurunya menyuruh ke hutan. Ujar kita karena husnudzon dan berdasarkan ada ilmu. Sebab tiap manusia itu ada guru, gurunya nang menyuruh begitu begini. Maka itu zon kita, baik sangkanya kita nang kaya itu. Jangan kita mencampuri urang nang di gunung, biarlah itu gurunya menyuruh di gunung, urang nang di hutan, gurunya nyuruh di hutan. Apain mikirin urang? Urang sudah ada semuanya bisi dokter, masing-masing dokternya menyuruh. Nyawa opnamanya di hutan, nyawa opnamanya di gunung, nyawa opnamanya di dalam kamar. Itu gurunya menyuruh, nyawa opnama di rumah sakit. Wa ba'duhum naharan wa ya'ti ahlahu lailan. Ada lagi nang disuruh gurunya sesudah alim, disuruh gurunya baibadat di gunung atawa di jurang, siang aja jar guru. Siang nyawa. Jadi apabila maghrib harus ada di rumah. Wa ya'ti ahlahu lailan. Pabila datang malam, anaknya guringan sudah. Kan siang tadi subuh sudah hilang pada rumah, menuju gunung atau menuju jurang. Malam hanyar datang ke rumah, anak guringan sudah. Fala ya'rifuhu auladuhu. Maka sebab itu anak-anaknya kada kenal siapa abahku. Sebab ini waktu tulak ke gunung anak masih guring, waktu datangnya anak sudah guring. Jadi sampai anak tuh kada tahu siapa abah ulun. Tapi lihat akhirnya kena. Sesudah beliau meninggal dunia, anak beliau tadi nang kada digaduhi beliau, bahkan kada tergaduhi anak kalau ngarannya teh. Lihat anaknya kena. Pabilanya alim anaknya, menjadi urang nang salih wasil. Artinya masuk suluk lalu wasil kepada Allah, sampai kepada Allah. Pabila anaknya tu kada alim, karena abahnya tadi beribadah dipimpin gurunya, ada nang malam, ada nang siang. Ini anaknya ini majzub gitu. Manusia pabila kada alim langsung baibadat, kuat ibadatnya, itu namanya majzub. Nah itu. Adapun manusia nang alim lalu baibadat dipimpin gurunya, namanya salik. Apabila salik, ini berhak untuk membawa urang lain bajalan menuju makrifat, kawa jadi guru. Pabila majzub untuk inya sendiri, kada boleh urang lain mengikuti. Inya jalan inya aja serongonan, nang lain kada boleh maumpati. Sekurang majzub itu ditarik langsung tak sampai ke hadarat Allah. Inya kada tahu cara perjalanan, kada tahu. Makom mamakom kada tahu, hal mahal kada tahu, azwaq kada tahu, untuk dirinya sendiri. Dan seperti makomnya orang itu nabi. Kalau urang nang salik, lalu dipimpin gurunya sampai ke Allah, kemudian babulik pulang ke finish, ke asal, apa ke anu, ke start, ke asal, lalu membawa urang lain, inya tahu di jalan ini, di sini caranya bertunduk, di sini kayak ini, di sini. Tahu di jalan membawai jamaah ni kawanya untuk menghadap Allah Ta'ala ni kawa. Karena tahu di perjalanan tadi. Ini makamnya seperti rasul. Karena rasul itu untuk dirinya dan orang lain. Kalau nabi hanya untuk dirinya. Jadi bedanya antara rasul dengan nabi itu di situ. Kalau kada kawa membawa orang, ngarannya seperti nabi. Ya tah? Nah, kalau kawa membawa orang, itu ngarannya rasul. Nah, itu. Akur jakah guru-guruan berataan? Akur jakah? Kalau Nabi itu turun wahyu untuk diri sendiri, kada disuruh menyampaikan ke lain. Bujur kah? Kalau Rasul untuk dirinya dan untuk orang lain. Bujur kah? Hah? Nang kaya itu jua umat-umatnya ini. Ada umatnya nang disuruh membawa orang lain. Nah, itu seperti Rasul. Itu nang salik tadi. Salik lalu wasil. Ada nang gasan inya aja, kada kawa orang lain menuruti dan kada boleh membawai orang. Ada. Ini orang nang seperti hanya model Nabi aja pangkatnya. Nah, itu. Jadi ini harus tahu kita bagian-bagiannya. Kalau ini banyak kada bebawaan masuk surga, memang inya kada kawa bebawaan. Ini harus tahu bagian-bagian orang ini. Nah, itu. Orang awam ini ngaran kada tahu tadi pang, jadi seraba ngarannya gin orang awam, kasihan bali maras. Nah, si awam ini nang irhamu man fil ardi, marasi orang nang sedang di dalam bumi. Ini orang di dalam buminya kasihan, kada tahu siapa nang di atas bumi ini, siapa nang di atas langit, orang kada tahu, orang awam. Ini nang mesti disayangi, dimapa supaya inya nih jangan berbahaya, jangan ketulahan dan sebagainya. Wa ma'a dzalika yuwadhibu 'alal jumu'ati wal jama'ati awwalal waqti illa li 'udzrin syar'iyyin. Nang perlu dicoret, ditandai illa li 'udzrin syar'iyyin tuh, di bawahnya dicoret mengena, ada menunjukkan panting. Walaupun wa ma'a dzalika, dzalika itu ta'abbud al-madhkur, beserta ibadat-ibadat nang di atas nang tersebut tadi, tetap aja orangnya mengakali atas sembahyang Jumat. Kalau pang nang di gunung tadi lawan nang di jurang tadi meninggalakan masjid hari Jumat kada. Waktu Jumat turun inya ke masjid. Wal jamaati, ada jamaah umpat. Malah awwalal waqti, di awalnya membacakan Fatihahnya ya bahasa kita. Tapi illa li 'udzrin syar'i, kecuali uzur yang dipandang syariat. Nah, kalau uzur syariat, inya boleh meninggalkan Jumat dan boleh meninggalkan jamaah. Tapi kalau uzurnya bukan syar'i, itu kada boleh. Alaikum bil jamaah. Alaikum itu bil jamaah. Lazimi olehmu berjamaah. Tapi karena uzur syar'i, maka inya diperbolehkan meninggalkan Jumat dan jamaah. Jadi kalau orang tuh alim, sebagai tanda mutlak kada kawa disimpang-simpangakan lagi, tanda ahli sunnah jamaah itu alim. Lalu orang alim itu kada sumbayang Jumat, jangan kita buruk sangka, apalagi kita menuntut. Ini kita akan menghadapi pamilu. Sebelum pamilu kita menghadapi kampanye. Sebelum kampanye menghadapi calon-calon yang disebut caleg. Jadi nang kita jaga, nang kita jaga ini terutama orang-orang majelis kita ini nang dijaga, yaitu perhatikan ayat Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann, inna ba'dadh-dhanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi fakarihtumuh." Hai urang nang beriman, jauhkan diri kamu daripada sangka-sangka, karena banyak sangka itu nang menjadikan dosa. Akibat daripada sangka-sangka timbul tajassus, timbul mencari-cari keaiban orang. Dari mencari keaiban orang, naik. Naik lagi prosesnya ke atas, mengupah. Jadi setiap orang nang mangupat seseorang itu asalnya inya tu mengetahui aibnya urang itu. Urang nang mengetahui aib urang itu asalnya inya itu buruk sangka. Jadi kita supaya kita jaga ini nah, jangan ada buruk sangka lawan urang. Karena apabila buruk sangka, lalu aja handak mencari-cari aib urang nang kita sangka buruk itu, mencari kesalahan urang. Kalau sudah kita nah buruk sangka lawan urang, kesalahan urang tu kita cari-cari. Di mana kesalahan inya tu, di mana kesalahan? Kada ada sama sekali melihat kebaikan urang, kada ada. Kesalahan urang aja nang dicari. Siang malam pekerjaan iga mencari kesalahan urang. Apabila dapatnya kesalahan urang itu, yakin urang itu sudah salah, lalu dikupat-kupatnya, lalu diwantar-wantarakannya. Apabila sudah mangupat, apa ujar Tuhan? Apakah senang seseorang kamu memakan saudara kandungnya nang sudah menjadi mayat? Ayo, coba kita berpikir. Ini dangsanak mati buruk, lalu kita makan dagingnya. Kalau urang masih akalnya waras, maulah memakan daging buruk? Jangankan daging kawal, daging biasa aja tapi buruk, kada handak makan. Jangankan buruk, dagingnya karas saja sudah kada memakan. Anu ja, layat ja. Layat aja, padahal masak tapi layat. Dagingnya daging kambing lagi, sudah basumbalih lagi, sudah kada mau. Apalagi dangsanak sorong mati buruk dimakan, tentunya kada mau kalau akalnya waras. Nah, sedangkan mengupat ini lebih keji daripada memakan daging dangsanak nang sudah mati tadi. Berarti urang nang mengupat urang tu utaknya kada waras lagi. Jadi kalau kita dudukan di rumah kah, di tanah kah, lalu di situ ada urang nang mangupat urang, nah, kita yakin sudah, nang menyambat ini nih, nang menyambat ini kada waras, kada waras utaknya, kada waras. Ini memakan bangkai nih, makan bangkai nih. Mbah dimapa? Lantaran kada bisi makanan. Nang jadi bangkai dimakan nih kalau kada bisi makanan. Kalau kita pernah duduk sakali di majelis nang di situ mangupat urang, saumuran kada bisa bamimpi badapat Nabi. Itu balasan. Pabila kada bamimpi Nabi sakali-kali di dunia, dikhawatirkan di akhirat kada pinandu lawan Nabi. Mun kada pinandu lawan Nabi, ni maka napa maraki? Itu nang jadi parlu banar bamimpi lawan Nabi di waktu guring sakali barang saumur hidup. Tapi tatutup pintu bamimpi lawan Nabi disebabkan pertama memusuhi ulama, satu. Nang kadua, hadir di majelis ghibah. Macam apa lamun dudukan lawan bini tu nah, badua. Nang bini nini batang saruan, badatang saruan, lalu manguya-nguya urang nang dilihatnya di saruan tadi. Nah, ini bahayanya mun sudah bini nang mangupat urang, maka bini sorong nang mangupat urang gara-gara saruan tadi nah. Malihat macam-macam di situ, bahabar ka rumah nang kada nyaman. Atawa anak kita nah, katuju bajalanan inya, macam-macam nang dilihatnya di tanah, datang ka rumah, naik, mahabarakan nang macam-macam di tanah tadi, jatuhnya mangupat lawan urang, macam apa kita? Nang mangupatnya anak sorong jua, nang mangupat bini sorong jua. Tinggal lagi kita ini mangasihi lawan bini dan anaknya macam apa supayanya ampih mangupan. Ditangati jangan lagi nyawa di tanah, kada mau. Jangan lagi nyawa pas kaluar pada rumah, kada hakun. Gawiannya ni katuju mambawa barita nang macam-macam. Akhirnya kita ini nah, nang saumuran nih, umur 60 sudah kada pernah bemimpi badapat Rasulullah. Itu hanya mendangar urang nang mangupat. Lamun kitanya pang nang mangupat urang siang malam. Jadi kalau ada urang nang kada sumbahyang Jumat, urangnya alim, atawa kada sumbahyang bajamaah, urangnya alim, jangan kita buruk sangka. Pabila buruk sangka, lalu aja kena tak mencari di mana kesalahan urang alim ini. Pabila dapatnya kesalahannya, lalu dibacanya, lalu dikupatnya. Ujar nang lain, apa mangupat sidin, jar sidin alim. Ah, dasar bujur jua, nang bujur itu nang ngaran mangupat. Lamunnya kada, lamunnya kadada, itu ngarannya mamitnah. Jadi apabila urang kada sembahyang Jumat, boleh jadi ada urang tu uzur syar'i, ujar kita, apa ada salahnya, apa beratnya, apa beratnya kita baik sangka, kita baik sangka lawan urang itu apa beratnya? Sebagai keringkasan, pabila baik sangka, musti kita memuji lawan urang itu. Pabila buruk sangka, musti kita menghina lawan urang itu. Itu aja tas lah. Jadi pabila pian tamahina urang, berarti pian buruk sangka. Pabila pian mamuji lawan urang, berarti pian baik sangka. Maka pabilanya menghina urang, tandanya matinya kada baiman. Pabila mamuji lawan urang, tandanya matinya baiman. Itu aja. Sebab suudzon tandanya su'ul khatimah, husnudzon tandanya husnul khatimah. وبعضهم يقطع نهاره في التدريس والإفتاء ويستغرق أوقاته في نفع الناس وقتا فوقتا. Ada lagi pekerjaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini semua gurunya yang menyuruh ini. Menghabiskan seharian fit tadris, malajari urang ilmu agama, wal ifta, dan duduk di kantur menjadi mufti. Wa yastaghriqu awqatihi fi naf'in nas waqtan fa waqtan, dan habis waktunya untuk menulungi akan manusia waktu ke waktu. Ada nang kaya ini, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gurunya jua nang manyuruh nang kaya ini. Jadi ujar nang di dalam kamar tadi, ya kalo, itu gurunya teh manyuruh inya maajar. Siang malam maajar. Ujar nang maajar siang malam, itu gurunya manyuruh inya di dalam kamar bakhalwat. Jadi masing-masing sama-sama mengetahui. Sebab dasarnya sama, alim. Munnya kada alim, bahagian itu mauyuhakan unda dalam kamar ja nyaman ya, dalam kamar baibadat sarongonan bahalwat, unda maka am nah di masyarakat nah repot mahadangi macam-macam, macam-macam masalah. Ujar si mufti pulang, nyawa nyaman aja maajar baraja, unda maka am masalah nang unda hadapi nah, urang nang batangkar-tangkar laki bini itu ini macam-macam. Eh, jangan itu, jangan. Nang jadi mufti sudah guru menentuakan sorang jadi mufti. Nang sorang maajar, guru menyuruh maajar. Nang bahalwat, guru menyuruh bahalwat. Samunyaan itu pekerjaan sunnah aja dan penanggung jawabnya gurunya. Dunia akhirat gurunya tanggung jawab. Jangan mencampuri murid urang. وإذا وقعت مشكلة تتبع كلام العلماء فيها. Kalau urang jadi mufti, ada terjadi masalah nang sangat muskil, selalu tuan mufti ini mencari-cari pendapat ulama di dalam si muskilah tadi. واستقصى أمرها, dan inya mahabisakan masalah itu sampai tuntas. حتى يعطي حقها, supaya inya kawa memutus hukum ini sebagaimana mestinya. ويعرفها, dan mengetahuinya. فإن شك فيها, apabila inya masih ragu-ragu lagi tuan mufti ini di dalam muskilah tadi, توقف, tidak berani, عن إفتاء, memberikan fatwa, من أفتاه، عن إفتاء من أفتاه، واعترف بالرجوع إلى الحق, dan inya menyatakan dirinya, kita tunggu sampai ada kenyataan kebenaran. Selama ini aku belum dapat nang benar lagi. Nah, kaya itu si mufti tadi. Kemudian lagi, وكان لهم اعتناء تام. Semua Ahlus Sunnah wal Jamaah memperhatikan dengan penuh بكتب الإمام الغزالي, semua karangan Imam Ghazali. Nah, ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu ada pertanyaan, macam apa di Makkah, di Madinah aja karangan Imam Ghazali itu di stok? Ya kan? Nah, jangan ada lagi pertanyaan. Udah jelas tandanya Ahlus Sunnah wal Jamaah memperhatikan karangan Imam Ghazali. Apabila kada senang dengan karangan Imam Ghazali, itu luar sudah daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, jelas saja. لا سيما الإحياء, teristimewa kitab Ihya Ulumuddin. Ini tanda khas Ahli Sunnah wal Jamaah. Sampai Habib bangsa Al-Idrus nang bahari itu baucap, jangan ikam baulah rumah atau menyewa rumah di satu kampung nang di situ kada dibaca kitab Ihya. Kampungnya misalnya makmur, kampungnya lingkungannya bersih, dokternya cukup, bacari nyaman, serba cukup di sana, makmur tadi pang. Tapi kada dibaca Ihya di kampung situ, kada usah kita baulah rumah di situ, kada usah menyewa di situ, biar murah. Pasan urang Ahli Sunnah wal Jamaah. والبسيط والوجيز، والوسيط والوجيز والخلاصة. Dan teristimewa lagi kitab yang bernama Basit, Wasit, Wajiz, Khulasah. Semua ini adalah susunan Imam Ghazali. Kalau Ihya tadi mulai tauhidnya, fikihnya, tasawufnya. Kalau Basit, Wajiz, Wasit, Khulasah khusus mengenai fikih. Lamun kita nih lah bunyinya Ahlus Sunnah Jamaah, tuan guru pulang alim, kitab Ihya kada bisi, Basit kada bisi, Wasit kada bisi, Wajiz kada bisi, Khulasah hanyar mendangar ngarannya. Padahal kita ini sudah termasuk guru tuha, tahu-tahu ai kita di diri kita. Ada pang bisi jar aku Ihya, ada pang Basit, ada pang Wasit, ada pang Wajiz, ada pang Khulasah, tapi ampun arwah kai. Mbah ikam adalah membuka-buka, kada membuka aku karena aku ni buta huruf. Nah, di sini kita harus tahu diri kita itu. Diri kita nang sebenarnya nih, kita supaya mengenal diri kita nang sebenarnya nih apa. Kita ini alim kah, bungul kah? Ahlus sunnah kah, kada kah? Wa kana lahum i'tina'un tammun bil hadis, dan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu memperhatikan dengan sempurna semua kitab hadis. Ini kita kitab Bukharinya aja kada bisi. Muslim kada bisi, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah kada bisi, Abi Daud kada bisi. Lamun WhatsApp tuh saban malam pang melihat wasit sepak bola. Basit jar ada aja siang malam di rumah anaknya pang Basit ngaran. Kulasah ada aja jar, belajar minantu pang ngarannya Siti Kulasah. Ya kita ini masya Allah sudah tahu. Aku alhamdulillah kada taumpat golongan 72. Aku umpat golongan nang satu. Nang satu itu pekerjaannya ini, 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 nah, apa sorang apa? Jadi kita ini ngarannya golongan 72 kada, golongan nang satu kada jua, golongan apa ngarannya kita ini? Lantaran kada tahu. Hadis sangat dipentingkan. Wabah itu ngaran huffaz. Ahlus sunnah nang banyak kaya ini. Jadi kalu kitab dalam fikih, tauhid, tasawuf, nang mangarangnya ahlus sunnah itu kada keluar daripada Quran dan hadis. Sebab urangnya ahli Quran, ahli hadis nintu. Matinya pang kalu handak belajar sifat 20, periksa kitabnya dulu, ahli sunnah kah kada kah. Kalu handak belajar tasawuf ilmu kebatinan, periksa dulu kitabnya, ahli sunnah kah kada kah. Kalu handak fikih, belajar fikih, hadang fikihnya nih ahli sunnah kah kada kah. Sebab kada gampang 72. Nang kada ahli sunnahnya 72. Matinya pang guru kita di bidang tauhid dua ikung. Ya kan? Pertama Abul Hasan Asy'ari, nang kedua Abu Mansur Maturidi. Perbedaan nang dua ini ada tak? Ada tak? Itu nang tahu guru kita. Apa perbedaan antara Maturidi dengan apa Asy'ari? Tahu situ tak? Ada aja Maturidi itu, Maturidi jar anu, urang Pangarun, Asy'ari itu urang Pasiangan, muha babanaran. Itu su Maturidi lawan su Asy'ari nitu. Gitu urang Abu Mansur Maturidi, Abul Hasan Asy'ari, keuntungan. Ada bedanya nitu, nang dua tu ada perbedaan pendapat, tapi bujur keduanya. Lain daripada itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bicara mengenal Allah, bicara makrifat kepada Allah. Jangan sembarang belajar makrifat. Cari nang bujur-bujur Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi kalau urang itu memang Abu Mansur Maturidi atau Abu Hasan Asy'ari, bisa kita ikuti. Satu. Bicara pulang fikih, yaitu Nawawi Rafi'i. Nawawi Rafi'i. Imam Nawawi, Imam Rafi'i, kan Nawawi Rafi'i pulang di rumah pulang kan. Kalu tasawuf, Imam Junaidil Baghdadi. Nang waktu handak pembacaan kitab nih, kita kirimin apa? Kita kirimi tahlilan tadi oleh Guru Masdar tadi, ada Imam apa? apa, Junaidil Baghdadi tadi, mudahan sampai kai sidin lah. Nah, tahlilan pian barataan tadi nah. Kemudian pulang Fatihah sebelum baca kitab ini nah. Tadi ada. Nah, mudah-mudahan. Nah, itu Hasan Al-Basri itu Sayyidut Tabi'in, kada gampang. Nah, Junaidil Baghdadi, masya Allah, nah, luar biasa. Nah, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, yaitu napa, Imamu Jamil Aulia, artinya sidin Sultan Jamil Aulia, kada gampang. Sultan Jamil Aulia, Sultan Aulia itu Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani. Kemudian khalifah sidin, yaitu Syekh Salman Madani. Kemudian khalifah Syekh Salman nang di kita sini adalah itu Syekh Abdul Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kemudian khalifah Syekh Arsyad Banjari, udah sidin beliau meninggal beberapa tahun, lalu keluar pulang yaitu Muhammad Kasyful Anwar bin Ismail Al-Banjari. Jadi muridnya Kasyful Anwar 99% di Kalimantan ini timbul daripada Syekh Kasyful Anwar tadi. Ujar Guru Saman Jaya. Sidin kan dulu mengetahui dah itu, itu, itu. Nah, itu daripada keramatnya Guru Kasyful Anwar. ولما رأى المتأخرون في زمانهم ما أنذر به صلى الله عليه وآله وسلم من علامات وآيات ما كانت تقع فيما مضى. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan manakala sudah melihat dengan nyata ahli-ahli sunnah nang tadudi di masa-masa mereka nang akhir itu akan alamat-alamat dan tanda-tanda yang sudah diberikan ancaman oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah terjadi. Apa yang terjadi di akhir zaman yang dilihat oleh ahli sunnah jamaah? كالتعلم لغير العمل. Banyak orang menuntut ilmu tapi ketinggalan kuitannya. Nuntut ilmu malam siang, malam siang, malam siang, tapi Quran kada tabaca, dalam kada tabaca, istighfar kada tabaca, doa kada tabaca. Pokoknya nang dipentingkan wiridan ketinggalan. Kalau orang menuntut ilmunya, masya Allah, tapi amalannya, wiridannya, ibadahnya ketinggalan. Sebagai contoh, ini contoh aja. Kalau waktu membaca kitab, orangnya 10.000. Tapi kalau waktu hendak membaca mauludnya, buliknya separuh. Jadi wiridannya ketinggalan. Waktu menuntut ilmunya umpat, waktu baibadatnya kada umpat. Ini sudah terjadi di akhir zaman. Itu contoh banar aja, bukan mengumpat, bukan. Nah, itu. Nang kedua, والتفقه للدنيا. Sesudah alim digunakan ilmunya untuk mencapai dunia, yaitu jadi pejabat, lalu maunting sebulan dapat sekian gaji. Itu nang alimnya. Nang alimnya mencari pangkat supaya dapat gaji dan apa ngarannya tu, pensiunan, nang alimnya. Nang menuntut ilmunya balum alim, tertinggal wiridan-wiridan. Sudah terjadi nang dua ini. Kemudian nang sudah alim lalu mencari duit, lalu sugih, والشح المطاع. Lalu nang sugih-sugihnya pulang, masing-masingnya kada memperhatikan sarana-sarana ibadah. Seperti masjid, langgar, nang sugih-sugihnya itu kada memperhatikan. Duitnya itu kada digunakan untuk rumahnya Allah. Padahal inya beduit. Wal hawal muttaba'. Nang awam-awamnya pulang, urang awam nih, nang kada alim nih, mengikuti kehendak nafsunya. Kada mau menurut arahan guru-gurunya. Merasa dirinya lebih baik. Nang ini rasa bagus, ini rasa pas, nang ini rasa kena, ini rasa kada luput. Padahal awam, derajatnya awam. Sudah terjadi nang kaya ini. Wa wallal amra ghairu ahli. Dan nang memegang perkara urusan negara bukan lagi urang nang ahlinya. Itu. Karena kada ahli, jadi DPR, padahal kada ahlinya, lalu kada memperbaiki setrat jalanan, kada maurus lagi sampah manyampah nang saling banyakan, kada maurus lagi masalah kesehatan. Kampung itu pabila handak sehat, terserah. Kalau pang pemerintah mengatur, rumah sakit ini lakasi, ini zaman nyamuk, anu, badarah demam, lalu pemerintah nang menyuruh, nang menyemprot itu nah, semprot. Solokan-solokan pemerintah nang menggawi, membersihi supaya jangan ada samuk beranak di situ. Tapi kalau sudah kada ahlinya, asal dapat gaji sebulan sekian, biar kaya apa setrat, biar kaya apa solokan, biar kaya apa anu, demam berdarah, biar kaya apa anu, sampai ke rumah sakitnya umpamanya nih, umpama sampai rumah sakitnya banyu pun kada cukup. Umpama obat-obatan nang mustinya di rumah sakit tu komplit, kada komplit. Basalang mahadangi ke Surabaya. Dokter-dokter nang spesialis mahajatakan Surabaya. Padahal hukumnya itu tiap rumah sakit fardu kifayah. Musti ada satu dokter nang ahli paru-paru satu, ahli apa, jantung satu, ahli darah tinggi satu, ahli kencing bergula satu. Itu fardu kifayah itu. Kalau tidak, samartapuraan berdosa. Tahu nggak? Tiap-tiap kecamatan harus satu ada nang hafal Quran, kalau tidak berdosa samartapuraan. Tapi kalau sudah nang memegang pemerintahan ini bukan ahlinya, buktinya kada ahlinya, tambah kacau dan tambah berantakan, rakyat tambah susah. Karena nang memegang kada ahli. Dokter aja pian pabila kada ahlinya, ya Allah. Pabila kada ahlinya, mbah diperiksa sudah, kreatinin tinggi, bun tinggi, cuci darah, langsung enak aja. Kalau nang ahlinya, enggak, Pak, belum masanya lagi, Pak, cuci darah. Bapak diet aja, jangan makan ini, jangan minum ini, jangan. Ini yang tidak boleh diminum, Pak, ini yang tidak boleh dimakan, ini aja, nggak usah obat-obatan, nggak usah. Itu dokter nang ahlinya nang kaya itu. Sasudah diperiksa dengan alat nang bujur-bujur, mengetahui bahwa kreatininnya, bunnya itu adalah memang tinggi. Menentuakan ini, alatnya ini harus bagus. Dan nang bagawi di situ ahlinya pulang di laboratorium ini. Nang memeriksa darah itu tadi. Kalau nang di laboratoriumnya ini urang nang bagawi kada ahli, pegawai hanyar. Karena murah gajinya. Mbah itu pulang nang mencampur darah ini pulang mencari nang murah obatnya, hasilnya kada bujur. Alatnya pulang rusak jua, alat bekas. Lalu hasil laboratoriumnya ini kreatinin sekian, bun sekian, naik 200. Kreatininnya umpamanya 25, padahal yang sebenarnya kreatininnya dua aja. Bunnya kada anu, nang sebenarnya 70 aja umpama. Ini harus nang memegang nang ahlinya. Ulun ini disuruh oleh guru baobat, dan di samping baobat jadi intelijen. Jadi mengetahui, oh, di laboratorium ada kaini, oh, di dokter ada kaini, oh, di perawat ada nang kaini, oh, urusan makanannya kaini. Oleh sebab itu disuruh mulai di Banjarmasin sampai ke, apa ngarannya itu, di Surabaya, sampai ke Jakarta, sampai ke Singapura, akhirnya babulik ka Datu Jaleha. Sebab keadaan nang di daerah ulun, Datu Jaleha, ulun belum tahu lagi. Nang kenapa keadaannya? Sebab ini daerah kita di sini. Alhamdulillah, bupati kita lawan direktur kita mengerti sudah masalah fardu kifayah. Jadi mulai sudah dibuka jalan untuk melaksanakan nang fardu kifayah. Nah, jadi dokter nang ahli terutama di bidang cuci darah sudah didatangakan kerjasama dengan Surabaya. Jadi bagilir dokter Surabaya yang bujur-bujur ahli di bidang cuci darah didatangkan ada dua orang bagilir. Seminggu di sini menetap siang malam, seminggu di sini bulik datang pulang saikung, seminggu pulang balik pulang tadi datang bagilir. Perawatnya mintu jua. Nah, seminggu nang ini bulik datang pulang seminggu mintu, alhamdulillah. Ini sebagai nang ini datang ini menjadi guru, menjadi guru mendidik di sini. Nah, mendidik, alhamdulillah, usahanya bupati lawan direktur nang ada di sini. Itu alhamdulillah Tuhan mengabulakan. Jadi sudah kada taksir lagi, kalau cuci darah kada taksir lagi. Selain daripada itu pulang, masing-masing daerah dikabari oleh bupati siapa daerah, misalnya daerah mana umpamanya itu ada urang cuci darah di Martapura, itu daerah membantu subsidi ngarannya, bukan sop ayam. Subsidi, jadi dikenakan bayaran nang kawa bayar, nang kawa bayar dikenakan bayaran murah haja ya. Lamun kada salah pandangar bunyi 200 kah 300 kah sekali cuci. Neh, bandingakan pian asalnya 900, wahini 300 atau 200 saja bandingkan. Nah, ini ngarannya ini kemanusiaan. Nih, timbul daripada sosial, timbul daripada keadilan, timbul daripada ketuhanan yang Maha Esa yang bersifat kasih sayang. Nah, jadi ini bukan pandernya aja, P4 itu memang pelaksanaannya. Kalau Martapura asli kan MA, Martapura asli MA, Martapura asli. Yang penting penampilan. Ingat kalau pian nang lenyak kena setrum. Urang Martapura ini bungul-bungul pian. Ada kasihan urang Martapura ini baobat lawan dokter. Urangnya ini kisahnya handak mencari obat kuat. Ini pahabisan nah, kita baca ini pahabisan pukul 5 liwat sudah. Urang Martapura kasihan aja urang Martapura nih. Bungul. Handak baobat kuat nih. Jadi ujar dokter ada artinya resep nah ambil. Lalu itulah ke nang bejual obat di apotek nih. Kalinya ada situ Viagra tiga bigi. Ujarnya apotek tiga bigiannya Viagra nih obat kuat. Urang Martapura ini ngaran bungul kasihan aja. Sekira nyaman artinya nih obat mendengar habar obat nih pahit. Lalu handak dicampur lawan makanan, manukar Indomie. Dengarakanlah, jangan ketawa dulu. Limbah Indomie itu ditukarnya, dibuatnya di dalam panci, dibuatnya banyu. Viagra tadi dibuatnya katiga-tiganya ke dalam wadah mie tadi. Sakalinya tatukupnya itu, tatukup mie ini melacung jauh banar. Kenapa? Mie-nya nang cagat. Samunyaan mie itu cagat, nah, mahabat ka langit, cagat. Sakali dijapai, karas pada kawat. Gampangan Viagra tiga. Nyata mana kalau dustanya kisah nitu tah. Cuma rami. Sahidnya di situ artinya bungul, kadada nang ahlinya, itu sahidnya. Habis kada kawa mie lagi, karas mienya, napa tagak ke atas. Bapaham-paham aja pian tu, sindiran banar aja tah. Nah, bungul batakun kada mau itu. Nah, ini gara-gara nih. Jadi ta'allum bi ghairil amal minat talabah. Tafaqquh lid dunya minal ulama. Syuhhil muta' minal aghniya. Hawal muttaba' minal awam. Wallal amra minal wulad. Wa zaharal fuhsyu min kulli jahilin ala qadri jahlih. Dan sudah berteburan buruk sangka, kupat mangupat, iri dengki dari urang-urang jahil. Bahamburan sudah buruk sangka, kupat mangupat, iri bahiri, bahamburan karena jahil. Manggiring kajahilannya. Pabila jahilnya 100%, uma buruk sangkanya 100%. Jadi fuhsyun itu kadzannis su'i wal ghibati wal hasad. Itu harus ada di bawahnya catatan. Min kulli jahil, timbul daripada urang jahil, ala qadri jahlih, menurut kejahilannya, wa ghairi dzalik. Dzalikal amsilah mimma waradat bil ahadits, daripada nang hadis-hadis itu banyak menunjukakan. Nah, jawabnya walamma ra'a, tatkala ahlus sunnah wal jamaah di akhir zaman melihat terjadi nang kaini, nang menuntut ilmunya kada umpat baibadah, nang alimnya bapangkat, nang sugihnya engken, nang awamnya merasa hebat terus, merasa benar terus, padahal bahapal, nang pegawainya pulang tadi nah, artinya kada ahli di bidang pangkatnya masing-masing, seperti dokter kada ahlinya, nah, seperti macam-macam itu tadi nah. Perawat kada ahlinya, apa semuanya. Dan pulang urang nang banyak-banyak nang jahil ini menurut kejahilannya buruk sangka, mangupat, iri dengki, macam-macam, toma, loba, serakah, habis. Tarakul ifta'a wat tadrisa wat ta'lifa. Ahlus sunnah wal jamaah maambil sikap mereka tidak lagi menjadi mufti, tidak lagi menjadi guru, dan tidak lagi menjadi pengarang kitab. Stop maajar. Tutup majelis. Wa aqbalu ala khassati anfusihim. Mereka masuk kamar, tutup, maurus diri sendiri aja lagi. Nah, itulah tindakan ahlus sunnah di akhir zaman. Wa ra'au anna dzalik huwal aham. Mereka itu yakin bahwa pekerjaan ikbal ini yang paling penting di zaman akhir ini. Anna dzalikal iqbal tadi huwal aham, wa huwa iqbal fil haqiqati istighalun bil ma'na. Mahadap diri sendiri aja, kada manggaduhi orang lain lagi, itu namanya bembang dengan isi yang sebenarnya. Al-mu'abbari anhu bid dirayah, yang disebut dirayah khairun minar riwayah. Wa huwa si makna tadi, wa huwa makna tadi, afdalu minal mabna. Mabna ini alladhi yuqalu lahu ar-riwayah. Nah, karena dirayah lebih afdal dari riwayah. Mengurus diri sendiri lebih afdal dari mengurus orang banyak. Hah? Ibda' binafsik summa man ta'ul. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Allah. Wallah. Subhanahu wa Ta'ala alam. Ulun sarumahan ini nah, banyak-banyak minta doaakan lawan pian, mudahan ulun sarumahan diampuni oleh Allah segala dosa dan disalamatakan Allah dunia akhirat. Dan kapada pian barataan, ulun sarumahan maminta ampun, maminta maaf, minta halal, minta ridha. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة وإلى حضرة النبي. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم يا محول الحول والأحوال، حول أحوالنا والمسلمين إلى أحسن حال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصرهم على من عاداهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. وارزقنا يا الله وأهل بيتنا وأولادنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة، وأدخلنا وإياهم بفضلك ورحمتك جنة الفردوس بغير حساب. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.